ຂໍເກັ່ງລີນອເຊີ ຈະຂາເທຍ ໄຫ້ລີນອເນເຊີ ເດີນຢາກຊິຄິລາໄດ້ໂຍເປົານະ. ຊິເນເຕ ອີຍົມມີຫຍອນຕູເນາະ ກູກັ້ງຫາງເລີຍລະ ກັ້ງເຕີເຕຍເລີຍລະນະ ກູເທຍລີເຕົ້າໝູທາຕົວ ອີອໍນະ ເຈົ້າໜົງເມເຕຍ ປະຫວງກັນ. ອ້າຍ ອີອໍນະ ຢໍເຕຍຊື່ເຈ ໜ້າດຳໜ້າຂາວນະ ຕາຊິມາເມີເຂົາເມເຕຍ ຢໍກູຄະແນນ ເສຍຊາດຈີນເຈໝູລະ ເຈກູຖືເຕົ້າເຕຍຕາລິນຕາແຊ ຕາຊິມາ ຢໍເຕຍກັງຊື່ນະ ເຈໜ້າດຳໂຕເທົ່າກູນະ ໜ້າດຳໂຕເທົ່າເປັດເສຍໄຊນະ ຜົນການສະຫຼຸບ. ເລ່ນຕາ SUD ຍໍເນັງ ແນ່ນອນຢູ່ແລ້ວ. swb ces nab dam nab khaum na, thov txim ntau na yom kuv tsis muaj, ces kuv muaj lub no thiab muaj ib rab niag riam npub npub no xwb na. Rab riam no los tseem yog nrhiav ciaj nrhiav tuag thiaj muaj xwb thiab. Thiaj muaj lub no xwb, kuv yuav muab coj tham ntsej muag rau peb sawv daws tau saib na yom. Txiv neej yawg lawm hais tau ua kom tau na. Txiv neej hlub tiag, cia nyob noob nplhaib li lawm. Qhov nag tiaj ntxawm es tsov twb coj kiag mus. Thov mas kuv. Nej tsis pab hlub kuv li los? Leej twg hlub kuv ces tuaj nrog kuv mus keb kheb na yom. Leej twg hlub kuv ces tuaj nrog kuv mus keb kheb na. Qhov nag tiaj ntxawm es tsov twb coj kiag mus. Kuv muab thaij no puas yuav los mas ha? Tau los ha. Qhov nag tiaj ntxawm. Ub, tsis los mas. Kiag. Ub, ntshe tsam tsis los xwb os. Tsis ua li cas na, txiv neej yawg los hais tau ua kom tau na. Tau lawm li no xwb. Ub, tsis los lawm mas. Yog tias tsis los ne, kuj los thiab mas, los yog tias tsam tsis los ne, tsis los ces seb leej twg lav lawm xwb lauj no na. Li cas los yeej tseem zoo nraug li qub, txawm tias yuav muab thaij ntsej muag dawb dawb no los yeej tseem yog LED no neej li qub thiab yeej tseem zoo nraug li qub na yom. Ok na yom, thiab kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas los sib pab saib tom hauv paus los txog ntua tom ntsis no yom. Lwm thib thiab yuav npauj kuv zoo nraug li cas no los mam li rov qab hais nej, peb mam rov qab mus dua, lwm thib ces mus ob peb lawm xwb na yom. Ok, li ntawd yog tias leej twg xav nrog kuv npauj kuv zoo nraug no los kuj kiam kom phoob phoob es tuaj wb pais ua ke na. Ok, sib ntsib dua na. 60 lub xyoo dhau los ປະເດັນຄື tsis laib lawm na. Ua, ມັນຈະມາຖ່າຍຕາຍ tsis laib. ໂອ້ໂຫ ບໍລິການ ມັນໄມ່ອອກແລ້ວໄງ ປະເດັນນະ. ໂອ້ໂຫ ເອີຍ ເພື່ອນ ເອົາຍັງໄງກັບກູຮະ? ໂອ້ໂຫ ປະເດັນມັນໄມ່ອອກແລ້ວນະຮະ. ໂອ້ ຍັງແຕ່ນະ ຢູ່ລິຈານະ. ອ້າຍ ລູກທີ່ເຕີລີນະຮະ ສຽວຢູ່ຈານະ.